dingin vanglian sisan mah, mihoih lo kimlai hoih a a suah theih nadingin ah Topa itna sisan mah, tua lamah tawh i gam i lei pawlpi nangawn ah hong khui in ah tampi tak Pasian kiangah mihoih mipha a suah theih ding Topa in a sak a tapa a la phuahte a kipan den ciangin ah a thu ahi zong a la ahi zongin ah a kisam bangin ah siapa mate hun hong zang hen la, hun hong la hen la, Topa min phatna ahi zongin ah Lai Siangtho kammal tawh hanthawnna te ahi zongin ah, siapa hun a pia hi ni in ah, guai, i vekpi khempeuh in ah siapa zang ding Kha Siangtho le siapa i mawhna in ah khutbetna tawh siapa sam dih ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni in ah i Kawlgam i om diakdiak lai in ah Japan i ut mahmah mah tawh kei bang va kheng phot zen in ah Pasian thupha tawh nidang in ah sum zong ding nangawn in zong i tun ngap lohna Pasian in ah ol no tak diakdiak in ah tutung bang passport hi vanleng pan i tun ciangin ah hong kisit ciangin ah US passport bang i la ciangin thusit zong tam se lo mah tawh. Nidang in ah i Kawlgam pan pai hi diam kimuang mel lo ding, na mel na sa neu ai kibom piante ai zong hi ding. Tutung in ah lut zetzet ci khawng ngaihsut ciangin ah ka Lai Siangtho deih mahmah pen tangtung ngiat hi. Efesa lian 3 a neu 20na ah i ngat, i nget, i ngaihsutna sangin ah a hih thei zaw Pasian cih pen ka deih mahmah hi in ah. Kei nuntakna tawh pen tangtung ngiat hi. Halleluiah. Ka vision hong gen pan deng ka tan 6 kum in ah ka sangsiate khat un ah Pathawi sia, Sia Zam a kici Tonzang te in ah hong hopih in ah, a banban ah khan sungah a tan 6 teng hong dong in, kei ka sang kah lai pen a mai gual bek tu nuam ka ve, tu dong mah kikhawm ding zong a mai mah nuamsa in ah ka tuntunna. Tua le na gol ciangin ah bang ngimna nei cia banban ah hong hopih, hong hopih, hong dongdong in ah a tawpna lam pan a gol teng pan suk ko a neu pian teng pan mai hi ding in ah. Tua le kei hun hong tung ta. Kei le ka lawmpa Pangmualte khat suan a kici tun Maryland USA mah min ah. Kei hun hong tun ciangin ah hong dong. Kei ka minpi Nang Gin Mung hi in ah, ka minpi a kithei mel lo hi in ah. Nang Gin Mung ding hong ci lian. Nang na golte bang sem ding ci. Ka gol ciangin ah jeep sia mahmah khat hawl nuam a ci lian kai. Bang hangin ah tua jeep sia mahmah hawl nuam ka hiam cih leh, ko khua Mavom hi in ah ka khua uh pen a kimeihset, ka kimeihsetna zong a kikal hong om to pahpah ding ahi. In ah ka khua uh Mavom hi in ah kum khat a, Pasian thu i san mahmah le khatvei khawng mawtaw in ah hong nawk in tua pen ka khua galvom mual khat om in ah mawtaw gin pen a kigalzak in ah mawtaw jeep hong pai nak le pen khuanawl a bang lian in. Tua bang kipak ta hiam cih leh mawtaw nungzuite khualai a khawl un ah tua mawtaw nungzuite khawng ahih kei mawtaw hawlte a tung pan a, a mawtaw tung pan vua, jeep tung pan a hong tuahkhiat vua hi cih suk a leivui khu theuhtheuh pen tak ta lua. Tua hang a jeep hawl ut lua e. I muhna ciangciang mah tawh tuna hi Japan khawng US khawng i tate sawl peuhmah le tuna USA naupang khempeuh bang nang na golte bang sem ding ci le mawtaw hawl ut a ci zong a ci tu dong khat zong sa lo mawk kai ve. Bang hang hiam cih leh inn kim a mawtaw om. Tua le mi khat in na i sep le mawtaw khat hi pahpah i ciang a, in ah mawtaw hawl nuam ing cih khawng peuhmah amau muhna dan a tua khawng peuhmah, lawmte cih dan le tei sa dan a zaw a nei hel nuam lote. In ah tua bang a ka vision khawng a na om ngei i muhna tantan in ah. Ahi zongin ah jeep so, ka lawmpa hong gen lai leng ka gei a pa hong tung, Khan Suan in ah. Tua le Gin Khan Suan ding ci ka siangpa ding sak. Ka lawmpa a dot ciang ka lawmpa in bang ci hiam cih leh, kei pen ka gol ciang amah hi Dapzal lam hi in ah, kei le ka gol ciangin, hiah ka lawm Mung Bawi jeep sia mahmah hawl a nung ka nui, a nung ka zui nuam nga le ci lai. Kei hawl in phadawm lai ka lawmpa pen ka jeep sia hawl tua pen amah na nung zui nuam hi in ah. Ka tan 6 kum pek in ah pen nung zui khat a nei khin hi. Amen. A cia kei pen aw, tua bang ka ngaihsut teh kei pen makai dia Pasian thupha hong na piang hiat hiat ciang hi. Halleluiah. Amen. US ka tun ciang zong ko gambel min tawh ei mi mang ko tunna tung masa hi in ah. Ei mite inn nga khawng Guam pan a teng na na om in ah, tua teng in ah i sanggam Falamte na bel in ah Kawlpau tawh cih bang tua khit teh ka tun ciang vua a ta naute uh bang ei pau a pau nawn mel lo, Mangpau le Kawlpau hi pian in. Tua teng tawh bang bai zong in ah hi teng sawt leng Mi gam mi lei ahih teh i pau mang kha ding, tua khit teh i lai mang kha ding ahih teh ci-in ah, kum sel tawh kipan pen pawlpi hong khang lian to ci ni, hong khang lian to, pawlpi member 400, 500 bang pha ngei kai ve ua. Tua tawh fellowship dan a om to in ah. Tua leh ei mi bel i theih dan mah, makai khat a khuapih teng tung leh ama khuapih teng pawlpi phuhpih phuhpih cih dan a om in, Pasian thupha tawh tu-in ah ko tunna pawlpi kua, ko inn pan a, ko pawlpi pan a pawlpi kua pha ta in ah, ngau zaw in tuan hau mahmah kai zaw in ah, bangbang ahi zongin ah, pawlkhatte bel no pawlpi hong kitaisan maw ci a, tai hi lo, inn tuan hi te ka ci a in ah. Tua dan in ah i lak siam ciang a i tawldam hi, halleluiah. Thusia khat pen a hoihna dan khat in mu leng tua pen nuam ngiat ahi ve. In ah, cih bang in ah Pasian in ah hong kalsuanpih toto in ah. Tua leh hih Japan ah na om ka theih, hia U Liante, U Lunte, Vanglian sisan ka hawm ding in ah amau Zangkong ah hong ciam 2005 kum zan in ah ka kiau kik uh 2005 kum in ah. Ka kui bang zah hiam khat zong tam zong ken zong a khak zo lo ka ma ka khak zah zong thei nawn amau hong puaksak in ah. Tua khak sunsun zong amau hong khak kik in tua khawng mah tawh i Kawlgam bel i nuntakna kuamah tek haksa mah teh i haksatna hang a zong hi ciang kitung tek hi in ah. Cih bang in ah, amau bang tua bang in ah a sum le a pai in ah a lom a tangin huh cih zenzen lo hang in ah tua bang in ah i nasepna khat hong kipanpih ciangin ah kimangngilh peuhmah lo hi. Ko pawl bang diakdiak ding ah i cih dan mah in ah jeep hong pai ciangin ah a nung ah i let khak leh a kinuam nuam mahmah kei bang. Ka neu a kipan ka uk, pawlkhat in nang na uk bang hiam ci-in ah ka uk hong dong leh ka uk kikhelkhel mawk ai ve. Lai uk, lai uk mahmah kai ve, ka tan kua ciang tua teng ah limsuai uk lai. Tua khit teh ei ne pan a mun dang pan a khut gol zaw deuh a sang bak a i ciang a, tuate a khua Cikha khawng, Tonzang khawng sang i kahnate, a midangte zong hi kei ve, i khanpihte mahmah in hong simmawh bawl in. Tan 8 pan a, a tua simmawhna tamsa pian i ciang a, a tua dan a kha sungah zong kibawl nai lo a, ciaite pen tawm gol leng, a tal khawng su iang ding cih pian khawng tawh ki-ut in ah, taekwondo khawng sin kei in ah, siamna uk pia uk leuleu. A tan 10 dong, tua leh tan 10 bang khualam ciah toh ciang a, jeep bang hong pai ciang a, khualai a buannawi kikal ah a pei khap om ahih ciang a, khua a nupi papi a golte muh nading khawng kuan hat hong cih ding khawng a ki-ut hi pong hiam. A tua a jeep pei khawng deihtak a i kal khawng bang zeza pong. Ci khawng, ci khawng, i pong in a, a tua dan gawpgawp khawng a i nuntakna om mah ta leh. Tuna i teng ah Japan bang pen gospel pai hiathiat ci khawng ka ngaihsut ciangin ah, tuni in ah i vekpi in zong tua dan vive mah pawlkhat om ding hiam, kei bang mah in ah. I ngetna, i ngaihsutna sangin ah i Pasian pen na ngimna ciang bek hi lo, a tungah hong koih nuam Pasian. Halleluiah. Tua a nungta Pasian. Halleluiah. Tua Pasian khutbetna tawh pahtawi ding. Halleluiah. I nuntakna khat veivei meigong takah i nuntakna, ko bang ka pan tan 5 kum a hong nusiat hi in ah, ka tan 4 hon kum a hong nusiat hi in ah, mi pang bel a sang a kah hi ta ka ve, tan 5 pan tan 10, Lai Siangtho sang kah zong tua bangmah hi in ah, haksa pipi a ki hong kawmkal ah, tampi tak ka nuntakna taktak hong mu tampi takte in ah, hih ciang a tung dingin kong sak ngei lo a ci vive hi. Kei le kei zong kisak keng ci ngiat hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hang bek in ah tuni in ah ei hih mun san a kimu thei hi ngiat hi. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin ah tuni in ute naute, tua Pasian hang in ah tuni in ah hih mun ah a tung ding hi leh tua Pasian bek mah i etsak ding cih pen tuni a thakin thau pe nuam ngiat ing. Amen. Amen. Pasian in tu dong mah la hong piapia in ah ka khui bawl masak uh pen tho in la ta min maw. Tua khit ciangin ah kei min tawh kei phuah bekbek a kibawl pen Vanglian sisan om hi. Tate nambat nih, tuna nambat thumna tun hong puak kai ka khat le nin zong zan in ah hia tungte na na ngah khin in ah, amau hong piaksak kawikawi cin i khangno makaite na tha hong piaksak le uh cin Vanglian aw a CD hong pua labu tawh kithuah tawh khitte a DVD a lim i nupite in bel tua a lim a lim a pate bek dei ung a ci lian ahih ciang a tuate a ding in ah a lim pate zong om hi. Tua manin ah no hi teng ah khui bangzah in ah tha kipia hiam cih thei kha tua tha hong pia un ah tutung ka hawm cil lian hi. Hih tengte Malaysia hawm ding, tua khitte ciah leng US hawm pan ding ka hih manin ah, tua dan in ah hih teng pen kong hawm cil na lian ngiat. Ahih manin ah tha hong pia ciat leu cin cih tua thak in ah, tua zong video camera a tamzaw khangno teng tawh ken zai edit pen a vekpi a keimah in bawl in ah, Ci bang hih teng kong pai ding ciangin ah a zi pua bawl ken zan thum bang ihmu mel lua set tai kai leh. Sia Mung in na ihmut nop tawh mahmah ve aw ci, huate zan thum bang ihmu lo le di cia tua tang teng ka ihmut mun le nuam zezen hi a. Ai zong kei zan thum bang za veve mah. Ka nih ua, amah khan ah, kei zong kei khan ah. Ka suahtak dan uh hi lian ko gel. Tate siapa zong khat veve, hehpih huai bang sa ing, a zi a taten, ua teng a zol taka omsak pen tun kuang sawp teuhteuh. Tua le inn khawng tan se i bawl in nungakte khawng ai zong ai kei le khangnote lo a pi khawng zong siapa inn khawng na pai zel leu cin. Na pen ta het lo ding hi cin maw. Bawl kei in a ngak pen tua ka nih ua amah a innte ka cia kei zong kizinsak in tu gemgam in niangtui hong lui khawng zong ken ngak pian pah lele a zin. Ina amah kia na kei maw tawh. Ina eima Pasian nasem tawh khite la lam zong eima i ciang a. Bangbang ai zong ina ko kiang pai ciang zong ken tua dan mah ka na hih khul ve. Ko kiang ciang bel kei tang ina ka innkuanpihten hih zo in cin. Ina, bangbang ai zong vai. A banban tua dan teci panna bang teng tawh hi tawh ni na i hun bel nai 4 le a lang peuh mah a nunung man loh theih loh hi maw. Ta den khat na za khin ing ina. Nai 1 et zel kei leh. Pasian min phatna hong nei ning ina, la thak hong nei masa ning ina. Tua khit ciang ina, dawng khat dawng nih i mi Pasian thu um mite mah tei thei tu deuh khat le nih zong tawh toto leng tuna. A masa penpen ina. Ua i biakinn tua nungkum 2014 March kha ni 3 ni na Pasian in biakinnpi khat hong pia hi ve. Ina US sum ina teng 7 le lang a zuak un teng 7 ina ngah. Tua ina tun biakinn i neih zawh pen kum khat le a lang bang hi ta. Ina Pasian thupha tawh tua biakinn tuntunna tomno khat a pua ai zong a sung ai zong tom khat en leng cih mah tawh tua edit tom khat ka bawl ina. Tua i mei sumit zuan in tua la khit teh tua khit teh Pasian hong tonpihna ka lungdam mahmahna lungdam ko sima pawlpi ina ka sak ziahziah uh tua la khat mah tawh ken hong san ning in cih man a banban in pai to ni. Mei koi pan khe a le le. Pawlpi min zong huai pai maw, Cross Assembly of God. Biakinn building pi nih hi na, hih pen a sung hi pah. Pa le sisan ka bulphuh phat deuh tua hi. Tate ka pawlpi logo hi pah. Minam kim leitungah minam pi li bek om ai ve. En bel ei mi nangawn sim zawh lo in i om sak mawk a hi na. Hih nam li teng ka Pasian vision hong piak ni a thei kei tungtawn in ah. A bang pen eka 3 le a lang hi. Lungdam le guai. Tuate pawlpi kalsuanna zong pulak ven ning in ah, ko nipi zawh ni thum ni, nitak nai 7 sim in ah thunget nei den. Tua khitte nipi zawh ni nga ni, nitak nai 7 in ah Bible study Lai Siangtho kikup nei. Tua tengah bang manpha mahmah hiam cih leh, US gam, gamdang i tunte i Zolai sang la om nawn ta lo, Kawllai sang la om nawn ta lo in ah, a diakdiak in ah ta le naute Lai Siangtho, tun ka tapa pa bang kum 9 tu kha cing lian in ah, kum kal khat in ah tua bang in ah khat vei ta ei Lai Siangtho ka sim khop ngiat, ken makaih in ah hih dan a tukhawm cih ciang ka vekpi vua kituak a, damdam a naupangte a zawh ding a, amau bit ding ngak in ah simkhawm in ah, tua pen Pasian thupha tawh tun ka tapa pa kum 9 bang gen kul vet lo, ei lai pen Lai Siangtho tua mun hong sim aw ci leng le min phek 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 sim. Ahih ciang a, tua Lai Siangtho kikup bang i ta i naute zong pattah kawm ngiat, tua khitte tua dan a ka tuat uh in ah, tua Lai Siangtho kikup bang USA ah ko pian bek, a dang om zo nai vet lo in ah, pawlpi a lianpipi zong tam mahmah, ko bek in. Tua khitte antang thunget pen kigin ni sun 12 pan kipan in ah man dong, ko kiang bel, Pasian thupha tawh biakinn nei ta i ciang a kipan in ah man dong bel Pasian deihdan cih dan khat a kiom thei in kisuakta bilbel in ah, tua khitte nitak ciang hum sel hi leuleu, nipi ni biakpiakna leuleu ciang kal khat pen tua dan a, hua teng i omna le kibuai peuhmah in ah ci bang in ah, Pasian a dingin ei hun tampipi pia leng a man i vai tampipi hong zawhsak hi. Halleluiah. Amen. Tua pen kei ka nuntakna ka zuih ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian a dingin hun tampipi piak sawm ding hi hang ci. Tua takin ah tha hong pia nuam ing. Lungdam luang Topa ci mah tawh mai hi. Lungdam a ka at hi. Lungdam zen si maw ka Pasian, kong biak Pasian. Singthu zainate lai lungdamna cin zo lo. Lamdang zen si e, hih za liang a kei lam maw. Lungdamna a luan khit tui bek mah hi. Maisep ka bawlna khempeuh ah hong tonpih hi. A nungta Pasian, nang bek mah kong suan na hi. Haksatna Cing aw, ka Pasian, kong biak Pasian. Sin thu zainate lai lungdamna cin zo lo. Lamdang zen si e, hih za liangah kei lo maw. Lungdamna ka luan khitui bek mah hi. Ka sep ka bawlna khempeuh ah nong tonpih hi. A nungta Pasian, nang bek mah kong suan na hi. Haksatna huihpi in tam veipi hong nawk mah leh, gualzawhna mualsuang nong pusak hi. Lungdam ung, lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Lungsim khutte lamto in, Topa nang min hong phat ung, hong pahtawi aw, pahtawi ung. Nang na hoih hi, na lian hi. Lungdam lua, lungdam lua ung. Halleluiah. Lungdam ung, lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Lungsim khutte lamto in, Topa nang min hong phat ung. Hong pahtawi, hong pahtawi ung. Nang na hoih hi, na lian hi. Lungdam lua, lungdam lua ung. Halleluiah. Lungdam ung, lungdam ung, Topa nang tung lungdam ung. Lungsim khutte lamto in, Topa nang min hong phat ung. Hong pahtawi, hong pahtawi ung. Nang na hoih hi, na lian hi. Lungdam lua, lungdam lua ung. Halleluiah. Topa na thupha piaksak ta hen. Phat veve ning cih la, 2004 kum in ah Mandalay sang ka kai pan ah ka sin piak hi. Tu dong mah ka nuntakna bangzah takin ah sa zong, bangzah takin ah bangmah om kei zong, bangzah takin nawlkhinna om zong, bangzah takin ah khat veivei i ma hong kikhak nuam zong, tua la tungtawn in ah Pasian in ah mi a ding ka phuah hi loin kei a ding ngiat ka phuah tungtawn Pasian in ah tuni dong ka nuntakna, Habakuk a lian 3 a neu 10, a lian 3 a neu 17 pan 19. Hih la pen bang laitakin a hong piang hiam cih leh, sang kah, ka sang sap ding om lo, kal nih sungah na piak zawh kei leh music sang pan tawp ding ci om ta. Tua khitte bang thumna hiam cih leh, tua khitte a tua sung mah a lungkham kawmkal ah ka dek a meima khat hong om to bawk. Tua khitte ka mit a nuai lamah om lai bawk. A tua gel ki-at ding hi lai in ah. Tua leh hih ka mit a nuai ah pen ki-at ding a ka va pai leh, sum bangzah nei ci-in ah, sum nei lo ka cih leh Kawlte kiangah Mandalay zato pia, ENT zato pia va pai in ah. Tua leh sum nei lo a ki-at theihna lampi khat om na thuak zo diam ci pah. Kei zong na ahih ciangah ka mit lah kihak thei nawn lo in thuak zo mah ning ci pah lian. Tua khitte, ei tua leh na thuak zawh ding na lum o ci pah lian, tu pah, lupna tungah hong kai uh, hong chang lupsak zehzah uh. Tua leh khat hong pai in, pasal hat mahmah nih va sam uh. Khat in ka khut ah hong len lian, nang tua ki-at pen sum bei lo a ki-at ding hi na ci pah. Hong bang cih ding ahi a ci na. Tua leh ka khut hi hong len, ka awm ah hong len, ahih ciang kitang thei nawn vet lo. Tua leh khat in ka khe len lian, hih cin len lian, pasal tha nih in a siavuan pen sam lian. Myanmar dan khat hong la un ah, hong hi ciatsak kiukiau zen in, tua laitak tang vet ken maw ci lian uh in ah. A len gel in ah, deihtak hong len ahih ciangah ka mit hi tengah a bawk pen a kisial a thei zen ahi. Deihtak a tem hiam mahmah khat ahi cip. Kaih phei uh bel a vot diakdiak a thei kai ve. Tua blade a hiam mahmah tete diu sia kaih uh. Tua phadawm in ah tua pen i si tak detdet in ah vot diakdiak. Tua khitahna pen bang hiam cih leh, amah tua a bawk pen bang natna hiam cih leh, Kawlten a mi puai yoga ci pong maw, bang natna ken ei pau in zong thei keng mah tua. In ah tua hi pong in tua khit teh sik kawi khat tawh hiam didel tawh tua a thagui teng ai ci kiat phei uh tua. Tua bel tu dong mangngilh thei keng tua na pen maw. In ah tua khit teh a mai kal teh ka dek kiat di leuleu. Papai hi lam lak kituam lai hi kiat ding pai leuleu in ah tua teh. Siavuante nong dong leuleu. Sum bangzah nei? Nei lo hi den kei pong ai ve kei a bel. Nei lo hi zel lai ciang. Tua leh tua Pasian thupha tawh tua zatopi a nei pa pen ei Pasian thu umte na hi pi ve, sanggam Kachinte hi na. Hih zato, hih zato nei pa pen no Pasian thuzuite hi um na ci ai ve tua milim bia Kawlte numeinu a tuna piu nu na. Na na om in na khat va dotsak ning ci na va tai vingveng in ah. Hiah no Pasian thuzuite khat om hi, sum nei lo hi ci va gensak dan ai ve. A va gensak tua leh tua na na atsak limlim un ci na. Tua bel thungsi hong sun un. Hong ate ciang nuam zezen hik miak ka dina. Nuam zezen tua pen nuam peuhmah ina. Tua pen a hawm om leuleu ai ciang a hi ciang khong a sung hawm ai ciang a sung a teng a kilakhian hi ka dek a. Tua pen i a laitak nuam in kal nih khit teh, ni khat a khat vei a zato a va pai in tua a sia, tuna piu sia mah tena. Pat a lum vilvel la leuleu in tua a hawm a hong hi ci peisak hiauhiau tua cia zong. Tua pen kha nih. Tua zong bai vet lo nu, thungsi sunna la om nawn lo a ciang peisak hiauhiau na. Tua pen amah sunga a bang lo teng khat om le tua tuisa tua hi na pei hiauhiau di tun tua te za tui a kinung tua omsak hi. Ci bang in ah, om khawm khat in ah, tua ka ki-at masak in ah ka ki-at un ah, hih la Pasian in ah, zato sungah ka ki-at sung lian a hong piak in, inn tun teh, a mal zong behlap kul lo, a Lai Siangtho tang zong, nidang a ka sim kholhkholh cih zong hi lo, tua ka lem le tua kammal lian mah Pasian hong piak, zong za ngei khat hi mah tawh, vanglian sisan sungah suan lian ka sak na, tua la, a te ne ning ci mah tawh, tua tawh, ka nuntakna ah, tua mah tawh, tuni dong Pasian in ah, mang tun sak sak hi. I nuntakna bangzah tak a haksa zong in ah, maitaina tawh haksa ka zo den uh hia. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zong, Topa hoihna phat phat ding, hong itna thu gengen ning. Leitung haksat buainate ka kimkot a hong tuam zong, Topa hoihna zaina dawi veve ni. Theigahte a hut khin a, lengguite a kah kei zong, olive phungte kah loin, lo ah an a piang kei zong, tuu khempeuh a si khin a, kan bu khempeuh a hawm khin zong, lungdam ko in ka kipak veve ding. Topa Pasian keimah hong honkhia pa hi. Topa Pasian keimah thahatna hi. Hun sanna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den ni. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zong, Topa hoihna phat phat ding, hong itna thu gengen ning. Leitung haksat buainate ka kimkot a hong tuam zong, lungdam ko in ka kipak veve ding. Theigahte a hut khin a, lengguite a kah kei zong, olive phungte kah loin, lo ah an a piang kei zong, Zo ni ci ni la bang ta ni. Nite bel muan ding sang in a Pasian bel ding i muan ding hoih zaw hi. Halleluiah. Hih gam ah Japan gam pen i Kawlgam sang khangto zaw ci-in ah i boss te khawng Pasian sang i muan zawk leh tuni in ah boss te tungah nasempa hong lungkim kei leh i nuntakna maipha kimu lo hi. Halleluiah. Amen. Tua manin ah David kumpipa in ah ni khat in ah Pasian pen bangzah vei phat cia le guai. Ni khat in David kumpipa in bangzah vei phat cia le. Ni khat in, ni khat peuhpeuh. David kumpipa ni khat in ah sagih vei Pasian phat hi. Ei bel ni sagih a khat vei piak ding nangawn kizo lo hi maw. Tua nangawn pen ai ke zekai duaiduai, ai ke le tutung tang na luai na sip kim ngei kici lai maw. Nop kei le Late nambat 119 tang 164na na sim le cin sagih vei David kumpipa in Pasian min phat ai. Tua manin ah ute naute, nai nih nai thum sung Pasian min i phat, Pasian biakna ah na cim le bel vantung gam bang na ngah ding hi nai lo thei lai hi ve. Kisittel kul mah tawh. Ni khat in ah sagih vei, ni khat in ah khat vei pen Pasian min phat cihna hi David kumpipa in. Tua bangah Pasian min a phatphat kumpi khat in ah ni khat in bangzah, bang hangin ah sagih vei, ei kha ni sagih a khat vei phat nak ding nangawn haksa sa in. Kumpi khat in ah, kumpi khat nasep pen i buai ding dan. A diakdiak in ah pawlpi mite sangin ah US gam diakdiak a bang pu pastor te buai zaw kai ve uh. Kawlgam a pastor te diakdiak bang bel a to lut a mai ve zong. A sum uh bel tam lo kei in ah mang mahmah le luai ve, bawlung puai khawng en a niangtui sai khawng a tu tawh tam mahmah hi ve. US gam diakdiak a sun pen i pawlpi mite nau nen mah tawh lawmte cih dan le i sanggam laituite na nu, nu le pa nei lote tagah ci uh cia ko, tahau mahmahte tagah ci uh ci. Bang hang hiam cih leh a nung a khat pua, mai a khat pua, zia ta kai, vei a kai, pai zia zia mi khat in li bang kai a cia ko, tuate pen tagah ci uh ci. Laituite US zong tua lian mah ta tagah tam peuhmah. Pai ziahziah in ah a pasal teng uh la na sem ai ciang a vai teng uh ei pastor te tung hi ta. Appointment om le zingsang mitnuai paipih. I ni tun ma khat in sia aw tua khat vei bang no hi gam ah tua a zi paw phone number te no bang bang in a kisam niam thei lo. Malaysia bel kua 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 hi a khat ei ve maw. In ah tuna US gam ah pen kua khat khat ai ve. In ah September kha 11 a thupiang hang a mah tawh a building ni hang a tawh a min bo kua khat khat hi in ah khat vei pawlpi mite hong tung thak khat zan kim nai ni a phone set ko ko den kei. A bang i mawk di a ci a pasal a na se kuan khin a tate a neu thum tawh. Ole. Hong delh pak o sia, hong delh pak o. Palikte ka sapsap le tu dong tung lo. Nangmah lang zaw ni teh ci hia. Palikte sap e ka muang zaw hong set diam. Bang bai mah ia ka cih leh kong hong kikiukiu. Inn mai-ah a vom khat ding ci maw. A vom pa ka zo diam maw ci lai. Hei, ka leng tai pa ni ngei ci. Kei zong si khau khat nei ka ciang a bang ba ka vial pa. Wa le a bang ba kai zong lai le zong lai pa ku di tai. Ni te sia ku le si di ta maw pe cha. Tu cing ci maw pen tu cing ci ina. Wa, tute nung khawng a ihmu ciam thei lo, tuucing pen, tuucing i dinmun pen bang hiam cih leh, Topa Jesu pen bang hangin tuucing hoih in a kiciamteh hiam cih leh, tuu kongkhak ah amah pen kikham mai ve. Tuute that ding, man ding, bawlsia ding a om nak leh, tuucingte i pianzia pen, a tuucing pen mah, sahangte zong bang ai zong tua sik masa hi masan, a tuucing pen in a tuute hi ma a kilai a kibalai ve. Hi na tuucingte dinmun. Tua hang a tuucing a na ci uh nia. Tua leh hong sam kei mawk ahih ciang a, a lungkim tho kei matai. Kei zong a nasia lo dan khat a apartment ka tun ciang a ka mawtaw headlight deihtak a kangsak, tangsak pi pen pawmen a inn deihtak salsak in ka tuah kiat ciang a zong puantung silh, golpi silh ka ciah, golpi dan a hong kimu ding a. Peituam zong a bel pian te hi na, tua khau se na. Hong muh le zong hi pa pen hat tua ki ciah hong kipa di ci pian. Tua khau hi na. Ka kawng a si khau len pian hi na. Dan mei tawh. Palikte dan lulua. Ki ci sa. Kuamah na om lo hi na. Kong ka kiu le lau luai ciah mah zong a den a kiu pen sa ciah na buk kei. Kei hi ngei, kei hi ngei, na pastor pa hi ngei. Ci lian. Tua kipan pen, tua nu na. 911 sangin ah i siapa manlang zaw hi. US te emergency sangah a kimanlang zaw hi ta. Lian, lian. Ci mah. Tua dan a ihmut loh hun zong Pasian nasemte tam mah. Hi na, a kawmkal ah i cih dan a thunget khawng bang khawng hi na. Kitu hithiat man kei hi US diakdiak a. Tua dan a kihuh phat deuh hun na. Pau i siam lo hang a, ei sa siam lo zo vivi hong tung lailai ahih ciang a, tua teng ki-et lo phamawh in. I hih theihtheih bang a kamphen sa khat vei bang. Nupi khat. Lawmte cih leh sia si pian hi dih ven. Zato kilak leh zong a sia si deuh mi om e. A na lopi kong gen tua nupi nu bang bang ci den hiam cih leh. Lukhing nat nei hi zen. Lukhing nat nei hong gen. Hong gen. Tun siapa hong gensak lian in ci. Ka nasep pen, tua ka lukhing nat pen kum 5 hi ta hi. Ci. Bang ci na thei a gen uh ci. A nat dan pen. A nat taktak ciang bel khat vei leh ka pang a kipan khat vei leh ka te. Ka te ka kipat ciang a ia zui suk zui suk. Ka tawh a leng khia dek pai kik. Fe a pai. Ka tawh a leng khia dek ci leh hong pai khia lo. Ka tawh ka tawh ina nai 2 bang a sawt tai ka lutung mah tu kik. Khat vei vei la ka khia kipan. Na citak na na gawp na gawp. An bang kine thei lo. I pasalte nong kawi le zong a kimu dah hi ve. Gen cia cia. Gen khat vei le a khut dawn a leng khiasak zel. Pai khia nuam lo a lut kik. Hi teng mah a tawpna tun den. Tua teng siapa hong gensak. Mangpau tawh koi lak a tua teng tawh. Kei zong. She say, this is problem come here. Going back. Almost go up here. Come back. Kei pi ci thei ta lo i ciang a. Siavuan, siavuante kiang a khel a. Almost go out here, here, here. He wanna stay. Come back, come back here. Come back. Finally, sleep here. Ka pen tu khat lai pal lai. A pan na tuamtuam ta mai ciang a pen ci. Hun me dawn pan kipan. Tua lai a, ka awm sung a lut. Ka gilpi sung zen ngeingei. A zen ngeingei ci khuk. Gen gen i zeng vial thum bang tua dan a Mangpau tawh ka vik kei ina. A tawpna siavuan, siavuan mikangte a thupit veve. Tel kei leu zong. A tawpna, okay, okay. Okay, tel Mangpau siam tang e. A kei kei. Tua bang a tam vei mahmah. Tua bang ina, Mangpau a siam ai kei le nuam a sa pawlkhat in bel nuam sam cin. Ko pawl a ding bang, i buaihte zong tua banga khut khawng koih koih zaizai ding zong tam khol lo ai ciang. US ka tun ciangin a bang a thakin thei kei hiam cih leh Pasian in mipilte a zang masa nuam hi lo hi. Amen. Amah a lunggulh a it a ki-ap apte a zang nuam den Pasian hi. Amen. Amen. Halleluiah. Tuni a upa khawng ai kei leh a kuakua makai khawng a man nei ta, ai kei leh amah a tung masa ta, a bang ta cih khawng a kipiak khak kei loin Pasian a it hiam cih tawh pawlpi i kikoih khakna le i pawlpi pen a om zahzah piakpiakna zong nuam ngiat ding hi. Halleluiah. Amen. Pawlkhatte pen sum piak, sumpi piak hat mahmah ai ve. Tua khawng i zahtakna khawng i koih khak nawn leh buaihuai e amau kei piaksa lo liam tu tung ko biakinn pawlpi kong vai, kong vai ciang un a pawlkhat in a ko sumpi piaksa tawh hi ciang kei tung hi ci ekek ngam uh ina kei bel a kuakua tu dong ka neu mahmah hang, ka kum a tawm hang, buai ka neih loh hang, Pasian deihna ka zak nak le bel kua kua Doctor Cial Za Thum hong pai zong pen a nial pah kai. Ka nuntakna tua hi ngiat. Tua ahih manin ah tu dong pen Pasian in ah ka hi ci cim theng hang Pasian hong gualzawhpih ngiat hi. Amen. Ute naute mite mai en kei ni Pasian mai bek en ding hiam. Halleluiah. Tua hi leh Pasian Joseph pen pil vel lo, Joseph tan sawm hong cih koi ta Lai Siangtho om hi a. Gam uk kumpi suang mawk ai ve. Tua Pasian pen eite Pasian hi. Halleluiah. Ama hun in ah tua Pasian na si khin na pul si khin ci lo hi. Tu dong mah nungta. A thahatna zong tua bang lian mah. A zat theihna zong tua bang lian mah. Kei pen tua tua ka tuntun ah zan zing khat vei a zin hong lin. Zin, zin na tawh Japan ah hong kimuak ai ve. Zingsang nai 6. Japan ah nol zo ing USA ah pen nol zo vel lo. Zan ciang a edit bawl ta le, biakinn a, biakpiakna teng khawng edit bawl cu cu pa koih zel ta le. A tuamtuam ta te ken lai media, kei le kei a media a lai ka sep tam ai ve maw, kal khat thathak lakna cih khawng, kammal manpha cih khawng, ina kei mimal a group tuamtuam a khah ta le, Facebook khawng a zong khah den kai ve. Tua pen Pasian hong piak teh kimu thei lo ai ve. Tho ina a kiat ngiatngiat hi na, tua kikhah den. Tua le, zin hong lim ciang ina. Tua laitakin ka lungsim ah bang kilo hiam cih leh, nungzuite le Topa Jesu a pai laitakin a gunkuang tawh Huihpi nasia tak a hong nung ahi ve maw taw. Tua laitakin ah nungzuite in kho thei lo. Ahi zong a kho thei, a khawlsak lian pen Jesu. Tua pa kei tawh om hi lo hiam cih thakhat a phawk kai ve. Hih ci tulh lian in ah pau ziahziah in ah thu ka nget tuah lian hi. Pasian in ah a kei thungetna hong dawng in hong kem deuh zong ci nuam se khang in ah, Pasian in tua sang zong siasak zaw thei ahi ve. Tua lian laitakin thu ngen hi. Ute naute, tuni in ah i pawlpi sung khawng ah Pasian it mahmah, Pasian tawh a kizom, Pasian tawh a kipuan den khat le nih i om nak leh i pawlpi pen dingding zo lel hi. Halleluiah. Tua pen Pasian a it, Pasian a puanpuan ding mi kisam hi. I om nai kei, kei hi ning, Topa tuni ci ngiat ding. Halleluiah. Tua hi peuh leh i sih ciangah i nutsiat ding sum le pai zong in ah, ahih kei leh hun man in ah, ahih kei leh i hun i vai tampi i piak ngam leh, ute naute, tuni in ah hih ciang hong tun Pasian pen hun le vai piak a kul leh zong i piak ngam ding pen tuni in ah a thakin tha hong pia nuam ngiat ing. Halleluiah. I sih ciang na khempeuh a bei hi ziau hi. Siamah Marcy, kei a dingin ah Siamah Man Niang pen ka Lai Siangtho sang kah lai-a kum 4 hong uk nu hi in ah, kha thupha tampi tak sang kai ve. Tua leh piakkhiatna cih khawng bang amah tungtawn pan a gengen a, leiba liangah hong khentatsak zo pen amah ahi ve. Leiba liangah piakkhiatna ka up laitakah leiba liangah ka sang man ciangah tua leiba a ka sumpi khiat, ka leibat pen upna tawh ka khiat ahih ciangah ka sang vei mante 25000 na pha in ah, 2000 kum, 2001, 2002 cih khawngah 20000, 10000 hi ngah nang, love gift tuk bangzah hong kipia, a tam pe mahmah ten 200 bek hong pia ve tua lai. Tua pen i lasak khitui luang liangah a na kiakte hi pah lai ve maw. 200. 25000. Ka sang belte na na, ka leiba na na om mawk ai ve tua pen. Siamah nu tungtawn a ka lungsim kilo lua in ah, a bat piak kai ve mah ta upna kamciam. A zong Pasian in hong guaksak, suaksak het lo in ah, a tua zahzah tampi mun ah Pasian hong puak mawk kai ve. Halleluiah. Amen. Tua ka pui sungah tua tunu itna vei zongin ci leng Topa lo ka sasak. A patna lian a ka koih cih ciang inn na na en leu cin na hi uh teh. Bi inn sia mahmah khat na hi ding ahi. Tua pen Kawlgam ah ka ten lai siahsiah uh ka inn uh tua hi pah ahi. Tua panin ah tu-in ah Pasian in ah inn lungchin taih zuai sia a hong pia ngiat. A mun le mual nuam zan in ah lawmte kiangah cin, ka tate sangah kah ding teh Pasian thupha hong piak dan. Ka inn mai lian ah tua bus sang pan a bus pai khempeuh pen ka inn mai lian ah ka kel kong uh a hawl lian ahi. Ahih ciangah i nuntakna ute naute, Pasian, ken ka nuntakna tam veipi tuak kai ve. Jakob in ah a kibuanpih pa kua hiam cih a theih manin ah a khah loh bek hi. Na ding hi. A khel kilawi hi. Khel kilawi gel lo, i cin them tawm khat tem tawh i hih khak ciang, zi kiuangsakte bang peuhmah a pasal mai-ah na sa lua, kingeksak lua, kisa lei bang phen. Zi kingeksak bang la mawk kan nai sa. Lei bang phen tam ia, kingek na lua hi, u in kuan. Ha ni aw, ni pau kan. Tua leh Jakob pen a khel guk kilawi ci mawk hi, vantungmi tawh kilai lai in ah. A vantungmi sawk mah zong hi kha in, ci ni pa bang hi vial hiam ci a. Khuavak kuan ta hong khai in a cih ciangah, a cih hang, aman bang ci hiam cih leh, a netkhak pa tel mahmah ahih manin ah, thupha nong piak masiah kong khah kei ding hi ci mawk ahi. Tuni-in ah ute naute, i lungkiat hun Khristian nuntakna tam veipi om hi. Nang bangzah vei Pasian na khah hiam? Jakob in a letsuakte ta manin ah Israel i cih pen thupha minam min ngiat ahi ve. Tua tungtawn pan a Israel minam hong piangkhia hi mawk ahi ve. Ute naute, tun na gim laitak, na dipkuat laitak, piakkhiatna khawng khat vei kigengen in ah i neih loh laitak khawng hi thei. A zong pia veve ek cih khawng Jakob nuntakna tawh ken tam veipi tha ka sang hun om hi. I letpa kua hiam, i biakpa kua hiam, i piakpa kua hiam, i zuihpa kua hiam cih tel peuh leng, Khristian nuntakna, pawlpi kalsuanna pen lungkiat cih om lo in ah, tua a lenlen a kalsuansuan zote, thupha nong piak masiah hong khah kei ning, nang pen a pia thei pa cih i theih nak leh, tua Pasian in ah hong guaksuaksak lo hi. Halleluiah. Amen. Ka kigin hi lo hi. Pasian in ah i pawlpi ah i kisa masak teng phulsaksak hi. Halleluiah. Tua leh ka sang muah khat vei, ka sang kah lai a sang sa ko buai la dih ta. Kal nih bekin sam, ka siapipa na, ka siapipa un ah, na buai lak theih nading un ah, this is an man 20000. Tua kal nih sungah nong ap kei uh leh, ka siapipa uh pen a pamah kitikin thei dan sia cung lua hi na. Sikan khauh mahmah. Tua lai bel a kimudah mahmah hi. Tulai bang ka ngaihsut khit teh kha thu ah hong na picingsak lua na hi maw, ka ve deih taka hong gawi hong dan hong piak bawl dan a ka tuatna teng uh tu bang ka ngaihsut teh kei pen khat veivei sang naupang teng a man thu a gen ai kei leh tua kikhopna sungah sang naupang bekbek khangno vive kei om pen khat veivei nai 4 4 hong dingsak ai ve. Nai 4 khawng ding kawm a thu hong ngaisak. Tua leh kha khat a a tawm pen ni nga an hong tamsak in. Tua hun te bel ki-it khol lo ai ve maw, sama. Phan na lo a. Tua hun khawng pen an kam lim zungzung. Buh sih bek hi ngiat le zong pen hai in bal ngeu ngeu len khum zungzung di maw kai cia an khong tang ni ci di di maw. Pai bel lo. Ina tua leh tua bangpi mah tawh om om kawmkal ah kal nih sung ina na sum uh. Thesis an man ding nong piak kei uh leh buai ngah lo ding. A letmat bel hong pia ding. A letmat a piak khang sai thu lo ding hi ta, amah bel tua tua hi. A lai hong pia pong in mipi mah a et lo ding, amah sai thu bel lo hi se. A tua tua cia kilau lua. Thu ngen, thu ngen, thu ngen ina. Piang na ding kei lo i sumpi bat lah, 20,000 na val khin. Sumpi leiba ka piak muan dina ka gen. Buai lak theih nading ina thesis an man ding 20,000 kisam ci sawnsawn. Koi ci ding ci. Kei ka nuntakna Pasian ina tuni dong thang na piak den leh nuam ka sak. Min siam hong sa, hong sa lo cih pek mah ka lungsim a la ka sak teh hong ngei lo. Ken Pasian min ka phat khak pen nuam sa zungzung. Halleluiah. Amen. Ka pen papa ina Pasian pha. Hi tengah khai mite thei ding. TBC a pai, la sa. Agape a pai to sa. Full a, full sak sa. Pai ngeng nipi sim. Hi ngiat. La bang hong kisap khak kei le Pasian min phat nuam luai cianga an kam bang nim lo bul niang nuanga tuni Pasian min phat kha lo a kici hel tang ia. Tua le ka buai lak na deuh kal nih hong khak te siapi pana. He, tun a nunung hi ta ci lian. Kei zong TBC ah, TBC pawlpi tengah zong khat le nih om i ni na. Amau pen i cih dana hua hun lai tun bel lawp, lawp, lawp mahmah ta leu kilawm. Hua hun lai pen dai hi khia silent hi lian e. Dai taka Pasian a kibia hi khia hi na. Tua le amau a nupite kua tua kha ciangah bual mahmah khatin. Ko pawlpi a la nong sakte dai taka ko dana min full khawng a lak kising ziahziah. Nang pen sai veve ve te. Amau sia ka tai kong te ke ne piang sam lo pen. A TV song ci sing lan lan le a mai chang la sak buan pen. Ina. Male a lamdan na to ka lamen lo na pen pen pawlpi a ci mawk ni. La sak. Tua ka la sak pen Pasian hong piak la thak. Tua vang le sisan nambat nihna sua David Kham ka saksak. Calvary tulsing lel dawn mul kimuai cih pen a sang. Nek khop ni hi na, nek khop khit ciang, paper la ta le niang tu kip pe sia sia, kip pe sia sia. Tangval khat in ka nung pan a puan kang silh phei tawm pom. Kizem sisel i Japan tangval i gen gen te bang. Tua vai tawh. US hangin a Japan nungak le tangvalte kizem siset in tua Japan bel tua a thupi sa ngei zahtak peuh mai. Pai satsat kei mah ta. Kizom, kizem bel kei leng ei bang kisuan kei am ding in ei zong na kizem pian ei cia. Ei bel na sa. Tua le. Tangval khat in a pi tawm, vom teng khat, puan kang silh khat ka nung hong beng kheukheu. Ai cia le. Mel thei ngei vel lo khat ang hi. Na lasak sungin ah, kong et et ciang kisap khat nei ni teh, hong ci pong mawk e. Nei tung va ci ding a. A kua na i cih pen pai kei kik thei lo hi. Ngaihsun lian. Nei mah in. Nih nei. Kimeisat thak ding mel thei. Mel thei cih lo. Hong beng a ciang bang. Nambat khat na. Nambat khat ka kisak mahmah. This is a nang 20,000 kisam. Nambat nihna ah ka la vanglian sisan cih pen khum nuam lua a la om khin khum thei lo. Tua gel. Ci pa. Ngaihsun pen. La khum nang bel tam bei pian hi la. Tua this is a nang kona a pian ci ka na sai hong dong ziau in. Na lung himawh nawn keu keu na pen ing e ci. A kha khit ciangah a min hong thei pan. Ina, Suan Mang a cih khat ina. Amah Zangkong ah i company khat ah nasep hoih khat na na hi ina. Tunung na piaksak cih khong. Ina, buai khong tua bangah la thei ina. Tua bang khong ina, Pasian i haksatna sung pan i phat veve teh. I gim i tawlna pan i let veve teh. I neih loh laitak i piak veve teh. I bah mahmah laitak a nung i zuih veve ngam teh. Tuni in ah tua i Pasian in ah mite i belh sang amah i muan ding deih zaw tawntung in ah amah nong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah na deih sang in ah. Mite belh lunghoih zaw lai. Jesu sungsakna kicin, nuntakna cikpui zong puk. Jesu nei in muang lecin, gualzo in a thaupai ding. Mite mai et ding sangin, mite bel muan ding sangin, Pasian zahtakin muangin, ama enin bel den leh, i tupi sawmnate le i tangsapnate khempeuh i mangngilh kha Jesu sung a vekpi kici. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sungsakna kicin, nuntakna ciktui zong puk. Jesu nei in muang lecin, gualzo in na thaupai ding. Sen a muang thei ding ba ka ba ka ba. Ute naute i nasepna khawng maipha mu ngah mel kei veng aw na cih leh, tuni na Pasian muan citak na muang peuh lecin, ka pawlpi mite nih om. Hatpa, Pa Khai Pu ka ci uh hi na. Papi a hiang a kei Than Khawng pa hi na. Tua leh khat pa leuleu Pa Khual ka ci khat uh hi na. A min thei lote na lawmnu la ko lai ciang a, kei bang mi thakte ken ka meisette a inn khawng uh gen leng thei lo a ci. Tua na ci hian nu Pa Golte ci leng thei pa lian lo a, nu Pa Golte lai ci, nu Pa Golte inn ding e hum sel ci leng. Oh, thei, thei ci lian hi na. Ka lawmpa leuleu khat, Pa Khai ka ci khat uh hi, Than Khawng pa hi na. Ciam nuih la ha ci. Tua leh amau gel. Tua a neu pen pa, Nipi ni pen a nasepna ah, Nipi ni off thei lo ding, ama lut ma a lut khempeuh pen kuamah Nipi ni a sepsak, a off sak lo ei. Lawmpa pen Nipi ni ahih nak leh a sam den uh zong lawmpa ut pen lo. Kei ka Pasian biak ni hi ci lian kuan lo. A tamvei cianga, tamvei pia kuan lo cianga supervisor pan sam. Bang dia nang nasep Nipi ni hong pai lo den na hiam? Hih tengah mi tampi nangma inn ah ko hih tengah a nasemte manager te a kipan ko tu lo a off khat zong om lo, nang off ngaingai ci. A golpi lai lo neu lai, thak hi lai. Ci ziahziah lawmpa nung. Na ut dandan in hong hih in. Ka biakpiak hun, Pasian ka biak hun ah biakinn pai dingah ka khentat sa hi ci liang. Kihehsak in sabuai tum in ciahsan hi lai. A neu bang lakte heh le mate la sui ta. Te kia ka koi te mate. Ite sa te ki. Sabuai tum in ciahsan. Tua le a mai ni kiciang sam leuleu. Bang hangin tu Nipi hong pai lo leuleu na hiam? Thu dong, thu dong, a cih dan teng mah lawmpa sih pan kei. Tua leh bangbang ahi zong i boss te na Nipi ni nasep hun limlim a mel mu nuam hang. Tua hun hong pai in. Bang hun hong pai thei ding na hiam ci lawmpan. Kong pai thei ding hun pen nitak nai 8 khong hi. Amau kip nai nasep kipat pen nai 3 hi na, kong kikhop pen nai 4 le lam hi se ve nitak. Nai 8 hong pai thei ding hi. Ci se na. Tua leh a supervisor pa kiniamkhiat vetin. Tua leh na biakpiak hun uh a man hun hun hong pai la bangbang ahi zong nai lang bek ahi zong card hong suai den in. Ci se. Card va tak in. Tua pen nasem a ciamteh. Tuni dong a kona zui tua ngah hi maw. Halleluiah. Pasian min tawh i phun ngam lote kihta lo ding in ah, i boss te kong sang Pasian kihta zahtak leng Pasian maipha hong pia thei hi. Halleluiah. Amen. Tua leh Sia Lian Sak ka ciah mah kapten hi na, ka lut pastor pau. Hong lutna tukum bula mah hong tung hi na. Tua leh nasep thakhat a tua company ah 50 thakhat a lut ai ve, i sang a Falamte Khalkhate ei mi sung pan amah bek lut. Amah pen nunnem mahmah, lungduai, pau le zong hi cian. Lamte cih dan le zong i numei hangsan suahsuah ten sawm vei a kam sawk le zong a pet lo ding. Lungduai dan pen om ngiungeu. Numei hangsan vanglak te na mi khat vei a phuai taktak mai na 30 vei phuai man ci mo kan. Tua tuk ma a lungsim chuk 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 chuk. A lang na numei hangsan vanglak te mo. Ai zong numeite hang mah a antang thunget a bang cih khawng leuleu pen pawlpi ah numeite tha le maw, thunget khawng nuam. Numei thadah piante khawng pawlpi cidam mel lo hi. Ihmut kham kei le zong mit nuai a hong pai kei, kei bang a tua teng nupi teng mah te ven tun ka thunget gengen uh pen nupi teng nau nen lua kisa takah vive den ai cih dan nau teng puak ken puaksak ziahziah. Tua teng tawh nupi teng mit nuai liang mah tua teng tawh thu a kingette hua teng a Pasian phawk lo pa nangawn na daupai inte ci hong pan nih khat om veve maw kai. Ina tua khat ina tua le Sia Lian San ka ci a lawmte kitawpsak ziahziah, tawpsak ziahziah. Nai khat pek 9 le hamu a kipan uh hi na, ko sum hi na. Pek 9 le hamu a kipan pen amah ma a kum 5 a semte nangawn in 11 ciang bek a ngai ve. Kum 5 bang a semte nai khat 11 ngah. Tua le a lawmte tawpsak ziahziah amah zong ci maw. Ka tau pian hi ven. Siapa thu ngetpih khawng maw, antang thu nget khawng ah lawmte khawl kei ta hi na. Khawl le zong na dang khat ka ngah thei nang ci kei. Amah bek Pasian it mahmah hi ve. A kim ta zong in ah biakpiakna hun thunget ding hun ahi le zong vai a tung phet ahi zong in ah, a hi dihdiat mah hong pai kei mate zong bangmah tasia bawl kibawl ngal lo in hong pai ci dan. Tua le Pasian thupha a na piak veve dan. A lawmte mah kitawpsak khit teh amah om in ah kha ve a paycheck a et le tampi tak na na om. Nai tha pen 12 a, nai kha 12 na ngah hi ci-in ah tua paycheck tungah suak lian lian nai cia zuai sak pen paycheck tungah. Tua na na om ciangah amah um lo, amah citak mahmah hi ciangah ei hi leng bel ei hoih tak peuh kici ding in ah amah tua ci bel lo va tawi in ah a zum vua hi nong piak takpi mah hiam va ci dan. A citak dan. Tua le a boss te na kong piak takpi uh hi hi pen kisuang ken ci-in ah a sep zawh kal thum ciangah 12 ngah. US gam khawng a tua banga a khang bek mah ding. Tu dong za nai lo kai ve. I nuntakna ute naute Pasian maipha zong ngam peuh leng, a hih theihna tel peuh in ah muang peuh leng, aman mite tungah den in i ci ta ve leh, jeep sia hawl nuampa Pasian in ah jeep ngiat zong hong tuangsak loin jeep te tung sen sawm bangah US gamah mawtaw zong mi a dia hoih lo hangin ah Pasian in ah kei a dia hoih mahmah, kei tawh kituak a sak ngiat. Halleluiah. Amen. Pasian hong pia mawk ai ve. I nuntakna ah tuni-in ah i nget i ngaihsutna sangin a hih thei zaw Pasian hi. Halleluiah. Amen. Biakinn ka neih lai un ah upna kamciam hih phangphang den ka hih ciang, kei a pen bel huai meeting hih ding, upate pawlpi mite a thukim ngiatngiat le fund dong ding cih peuhmah kei a om lo. Khat le khat pawlpi kalsuan kibang lo. Kei a pen Kha Siangtho nong lo a i nak le zong i mu thei lo hi ngiat. Ka hun zat laitak mah huai Pasian in a upna kamciam hih ding deih hi. Ci lianin ken pan, ken tua zah ci pan in ah, huate ngate a na kilo te, ken tua zah, ken tua zah ci. Kum 3 bang tua dan a neih loh kawmkal ah ka piak ziahziah ciang un ah biakinn a piang ai. Mipi thukimna khong lala le a piang ding hi peuhmah lai lo. Hong gen ning, no pawlpi ken bang cici hong thei lo. Naingan zi ah mipi thukimna nambat khat a thupi hi. Pawlpi ah Pasian aw a za mite thu pen thupi pen hi. Amen. Hangtakin kong gen hi. Halleluiah. Amen. Hih pawlpi sungah siapa aw, Pasian aw a za le amah thu mang un. A za kei le zong numei no khatin Pasian aw a za le tua nu cian kalsuan le lun. Pawlpi cih pen tua hi. Israel mite meeting na tung un ah Moses thukimna la masa ci om lo hi. Pasian hopihna aw a zakte pai un, pai un, gal do ding hi den kei maw. Joshua, Kaleb, biakpiakna Pasian nungzuihna limlim ah a aw a zate a zak dan man kalsuan ngam ekna gualzawhna om hi. Halleluiah. Amen. Biakinn i ciahpih ko teng om ta ve ua. Inn 10 le inn giat kai ve ua, let's see. Bangci nei ding tuatsak ve ua. US gam sung pawlpi dong dang dong ah tu dong pek khat zong leitawi nai lo, upna kamciam zong min fan hong bawlbawl mah uh. Pawlpi lianpipi ten ko pawlpi ah ko tu dong bawl nai lo, ko thianthuat ngiat pan a piang hi. Halleluiah. Amen. Tua bang i kisukhiat ngam ciangin ah Pasian thupha hong pia hi. Halleluiah. Amen. I om omna pen Pasian a dik citak. Hih ciang a sum thalawh bek hi nge cih lungsim nei lo ding. Na om tantan pen hih pen ka pawlpi hi ci ngiat ta zong. Tua leh sawm a khat na vekpi un khiat cih bel tha ngai. Ahi zong mailam ah hong piang ding hi, zong a piang khinsa hi ding hi. Pawlkhatte in ah, kei a sum thalawh pak hi leh ka pawlpi taktak ka khua uh hi, Zangkong hi. Ei mi Pasian nasem hon khat zong, ken Kawlgam zin leng ka van lo hon khat hong ai ve. Kei bel a van ngiatngiat pawl maw. A lau vet lo. Pastor hon khat in ah, na sawm a khat hong kha ko ci dai dai den kei maw. Kawlgam ah pastor hon khat pen a thuman lo mai ve. A phi lu va pai leng va nuai ding kai ve. Lai Siangtho in bang ci. Ka inn ah a om thei nang. Ama inn i cih pen koi teng. I om omna pawlpi kha a nih i nekna hi. Halleluiah. Hih tengah na om sung na kikhopna hih pawlpi pen na kha a nekna hi pai hi. Na up kei leh vaimim tangthu ka lungsim ah khat vei Pasian hong hopihna hong gen ding. Vaimim tang nih na la in. Khaici tuh ding hi ta teh tu-in ah na lungsim ah na kituat lecin. Tang khat pen phel nih maw, ahih kei leh phel li maw, phel thum maw na ut ah suaina kei leh gawivui phial in. Phel khat pen mun khat ah suan, phel khat mun khat ah. Phel khat mun khat ah nang khen zahzah ci ni suan. A khat leuleu pen bit takin ah lei sungah na phum in. Koi po in na um a leh. I khen bo pen a pe uh diak vai. Pho lo ding hi. I theihsa hi. Sawm a khat a vekpi in a kim in hong paipih un a ci a kim in na khiat kei leh. Koikoi na puak zong. Lai Siangtho sang kahte khong na mawk huh nak leh. Na Lai Siangtho sang na huhuh pen uh a tengah nambat 4 khong na zang thei nak leh. Na khaici pho lo ding hi. Sawm a khat tua hi. Hang taka ka genteh ka pawlpi va sumpi hong lut pana biakinn a kineih pan hi. Pawlpi khat in a pastor kha sum pia zo lo cih khong nidang a om daidai den in a ko pawlpi pan ka na pan ngiat hi. Pastor pen inn ngah i phak nak leh sawm a khat mah leh pastor khat a kinei zo hi. US gam ah inn 40 inn 50 pastor nei lo. Gospel ka va pai teh Maryland khong va pai full time om mel lo uh. Full time nei pen pawlpi khat bek na na om, i sanggam Sihzang pawlpite. Tua lo sia in a, inn 20, 30, 40, 50, mi mai-ah bang ko pawlpi member tua zah nei, a ci kei. Full time khat zong hi zo lo, bang hang? Tuni in a ute naute i pawlpi mite, ei lam pan kisam maw, pawlpi mite tung lam pan kisam hi kha ding hi. Tuni hi pawlpi mission pawlkhat nei ding kong um uh hi. Ko uh tuni a Pasian thupha tawh ka mual gei uh pen kha sim in a dollar 4000 a pai khia setset hi. Bill mei man tui man teng tawh 5000. Ko innkuan 2009 panin a full time ka hih man un ah tua tawh pai mission mun li a nei lai. Kawlte lakah Monpi ne ah khat, Taungci ne ah Siante lakah khat, Dala ah khat, India Kawl a galkai, galtai siamkante lakah khat. Tua teng tawh nung in a ze-et napi nung kum in a hong lut ciangin ah June kha ni 1 ni in ah vai tuamtuam tawh ci mai ni. Naingan ci vai honpi khat in pawlpi a hong lutsak teh ka pawlpi uh pen biakinn ka lei khit uh a mai kha teh minam vai tawh honpi khat inn 30 le inn 5 kim minam vai tawh tai lian uh ahi. Cimawh lua Topa hi biakinn bang dingin a hong pia na hiam ci a kei mahmah in zong hong pia lungdam ko khin peta ci a ka om teh. Lungsim kitamzal lua, kitamzal lua thu ngen, sun le zan zong ihmut lo hun tam. Tua leh bill tua laitakin a ka ban sung va 15,000 bek om ta. Kha nih pia leu nga tol hi ta. A mi in ah nidang a inn 50 pan a ko tua teng minam min mah ding uh a cih liante tua minam min ko nidang a ko zong i minam min mah tawh ka na pat uh hi. Minam min sungah zong a minam le minam mah om teh ci ni a tom in a hua a zet veve zet spelling kibang lo tuak a deih khawng i tam ciang a hih a nin koih kei ni ci a thu ka nget teh nungkum April kha 12 ni a Pasian kei mahmah hopih a hong zaksak hi an tan thu ngetna. Cross koih ding hi, hi teh bang hang hiam cih leh hih singlamteh in Pasian tawh galte na suah laitak un ah gal a suak khinsa Pasian tawh mihing hong kilemsak hih kan in ah min ngai om lo hi ci a Pasian aw ka zakna hi. Tua tawh cross ci a kong koih kei uh teh amau teng mah tawh thu kimah a kikoih teh a tom in a tom a thu tam mahmah. Tai lian uh ahi ve ko hi mah. Ko bel zet mah a ci lian a lom tai pai ve lawmte. Tua tawh i lawmte a pai teh van gik lua a sawm a khat hat teng la amau pian teng. Amau zong bang ci hiam cih leh zakna sawm a khat piapia pen ko teng hi na. No innkuan ko teng hang a nungta. Hih biakinn ko teng hang a kilei ci mai a hong tong ci a ci hong pai ma. Nu sawn sawn oi ci kei zong thalak kik ka inn va khat pen makai teng pai pel bulu. Koi pai tua pen koi na ci khat hi ci. No teng hangin ah hih biakinn kinei hi lo hi. Note hang in ah pastor te innkuan nungta hi lo hi, a nungta Pasian hang hi ci pah kai ve. Amen. Mai uh sang ai ve. Hong muhdah uh ai ve. Ai ve Pasian a lungkim. Halleluiah. Pasian a lungkim ahih manin ah khat vei khat ka aircon hong set a. Aircon set bungpite i theih dan a tam man ai ve USA ah. US pen van man sangin a let khauh tam ai ve. A van man 100 pen a let khauh pen a tawm pen 400, 500 tung ai ve. Tua dan a, amah sum tampi pia mah pilna na sin in ah, a tua a pilna man uh pen tam mahmah ai ve USA ah. Tua ngah USA buai ngah khat, ai kei leh letmat khat ngah cih pen neu muh lo in ah panmun zong a kician. Ei Kawlgam dan ah, buai, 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 cin a sepa zonte mu lo cih dan om lo. Amau pen a piak sunsun pen a kicing mah a piak mah a kikileh mun a tua dan khawng in ah. Tua leh, ka aircon hong sa lua. Mawk pek mah bang ci ding sum lah i theihsa ci thu ngen kei a tawnna. Online ka zonzon leh Mikangte company nam min khat mu kha, tate a phone number mu. Send Mister Tom a ci khat hi, Tom Bunch a ci khat hi. Sam Tom Bunch, Bunch ci mawk tung na siat tuak hi lui. Ha, tuak limlim ci. Siat, hong tung, hong tung liang. Kei pastor mu hi, le nang sam pen hi. Na bang sia hiam ci. Hong etsak. Bangzah bei ding hiam ka cih leh hong dawng vet lo. Hong bawlsak limlim ding hiam ci. Bangzah bei ding hong gen kha men. Ko tua a khiatna ni dang ciangin ah, a teng khawng hong gen maw le ci bang ci ding ka suak. Hong bawlsak limlim ding hiam. Tuate nung gen ni ci. Bawl, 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 bawl mah uh ai ve. A dangte nung ka sapsak 2000 pan 5000 bei ding ci pen. Ka bawl khit teh a man ciang a, Mister Tom aw, bangzah bei ding hiam? Tua thakhat a kong piak zawh kei zong kha simin a tawntang pia ding ka ci leh, Pastor Mung aw, patau ken. Tua sangin ah kong huh zawk nang om ding hi. Bangmah patau vet ken. Hong ci ziam hi. Halleluiah. Amen. Ka ute naute, mi lungkim ding Khristian nuntakna ah, a diakdiakin a biakna makaite mi lungkim ding thupi masa lo hi. I zuihpa Pasian a lungkim ding thupi. Halleluiah. Amen. Mi bangzah takin a hong mawhsak khawng ging mah inteh, mi aw ngai ken, Pasian aw in bang hong gen hiam ci ngai in. Halleluiah. Amen. Ka nuntakna ka zuih tuam ngiat hi. Tua ahih manin ah Pasian thu dong ka bil teuh. Inn sawm le inn giat, kha sima dollar 8000, 7000, 8000 a bei setset den pen tuni dong Pasian in ah hong sik bek tham lo in ah, ka ban sung ua zong Pasian in pungsak hi. Halleluiah. Amen. Thu ngen ciahciah, sushi zial nei thum om, inn thum, thu ngen keng, lungsim kitam zan, Topa aw, haksa sayate maw bang maw hong maisak dih vet ci ciahciah, kim le paam thu ngen, a mi bang ngen, piang lo, a tawpna sushi sai nei teng thupha pia ding ci. Thu ka ngetnget uh le tua sushi sai nei teng pen phalbi cianga ko kianga sushi sai, phalbi cianga khuahun vot ahih cianga a tawm, a sum a ual mui tawm. A sat cianga kah lian in ah, phalbi sunga thu deihtak ka nget uh pen a sat mahmah laitaka a ual mui zah uh sushi sai nei teng thum in hong ngah lian ahi ve. Halleluiah. Amen. Hong ngah in ah amaute tung pan a sawm a khat a double bangah hong khang. Tua le ziat le vei a teng hong hi toto in ah, Pasian in ah a lamdang takpi in ah hong cingsak in, nasep ko sawm a khat gen kul nawn vel. A sem lote nangawn in ah sawm a khat a kibat piak ngam ve zia hai. Gen kul lo. Sawm a khat gen ciang bang hiam cih leh, guai, i theihsa hi ei. Ka sunglamte bang, ama Zo lam a cai. I theihsa hi bo ei. Lawmte tel lua. Nidang a sawm a khat a uan mui 300 ten ah 30 ngei ve maw? Tua kipan pen 40, 50, sawm a khat tung deuh a ka vekpi bawh pia hi ni lai ve. Tua bangin i kipiakkhiatte Pasian in, aw, hihte kipiakkhiatna kiphal ngamna cih pen aman hong mangngilh vel lo hi. Halleluiah. Nu, music fan khawng khat veivei kizong in ah thi thegeuh. Ka nu ka pate ka khak ding zong tam mahmah kawmkal ah. Biakinn sungah crusade bawl nang ci sum dong daidai geuh den. I pastor-te upate ciam tuam geuh ci la. Hong kiko hun khawng tam hi. Ute naute, na um pah kei zong, ahih kei leh nang hong kilawm pah kei zong, na nial kei la, um lo pipi mah in piak ka kun na piapia lecin Pasian in ah na tel nadingin na kha mi tawh hong honsak teh, tuni a na piak pen tawmsa mahmah ding hi teh. Halleluiah. Amen. Pasian adingin ah nang mihau ut maw, mizawng ut? Leitung a sum tampi nei hi. Pasian gam ading kihel ngiat lote pen hamsiatna ngah hi a ci kai ve. Ahi zong a uan mui bang kicing lo in ah Pasian ading semkhia piakhiate pen Pasian muhna ah Kua mihau hi zaw hiam cih leh a neih sunsun tua bangin ah a pia dente pen Pasian muh ding, hih pen mihau hi zaw lo hi, a ci ngam Pasian hi. Halleluiah. Amen. Ute naute khat veivei pen in, kei ka banah kimuang sim kei, mi bang ne hong pei to khong a ten nang hong hi lian koi ko ko khong peuh om nuam. Ahi zongin ah ute naute Pasian muhna ah David kumpi dingin ah kitel ciangin ah Siampi Samuel in ah Pasian aw za, tu-in ah Israel kumpi ding kisam lua ta hi, ci. Tua leh Israel kumpi ding hong tel teh Jesse tate hong om zihziah. A tawpna ah a gol pen pan a thahat. A taktakin ah tua Jesse tate pen galhang tam ci ve. Galkap a tha hoih. Tua leh makai dinmun, leitung mitmuhna zong amah a yechin, ahih kei leh a qualify pen amau kicing mahmah ci. Tua leh tuucing den cih pen, tuucingte nuntakna ah tuu-ek lak ahih kei leh tuute lakah om ahih ciangin a namsia, den a ei zip nungzui nop sangin zong uih zaw mah tawh. In ah tua bang kawmkal a om pen a tawpna pa mahmah in zong a muan loh leh a phawk nunung pa hi. Ahi zong Pasian in ah Samuel kiangah, kei pen puatham en kai kei a, sungtang en pa hi. Ken ka muan taktak pen a dang khat om ding hi ci-in ah a muan loh pangsak teh Pasian in Israel kumpi dingin ah tua David pen tel mawk hi. Bang hang hiam cih leh a ute in ni khat in ah, kal khat in ah a tawm pen an sagih vei ne uh a. Ahi zong David in ah khat veivei bang an ne man lo in ah Pasian phatphat, Pasian tawh kizom den ci mawk ahi ve. Halleluiah. Amen. Na nasep kuan khawng na lungsim hong suah leh nasem ding an nek kei leh kisem zo lo ding khawng ci sek hen. An tang thu et khawng nasep kawm khawng zong a kitang thei. Ken tua leh pawlkhat in ah thungetna pen i pai man sese, pai man teh pai tangtang ding, i pai man lo a zong thunget hi om hi. Aksa sayak kei kum nih le lang sem kai ve. Sem in ah pastor full time sem ma, tua leh thunget ding hong suak lua. Aksa pen a phei a khut lak a tua ci leh set a kipei bel thek kai leng nuam leh gu leng khei hiak hiak thek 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 thek. Tua leh thunget ding hong suak dih, thungen, thungen, thungen kawm a Pasian hong hopihna tampi tak za bek tham lo a, tua in la hong piang bang hiam cih leh tun ka khuithak sungah nong ompih, nong ompih ciang cih bang tun i khuisak sungah tua zong tua kawm a ka ngah lian. Tua khit teh ka pa ka lawm cih zong, tua khit teh hong muak ung ci-in ah Pa, Tapa, Kha Siangtho muakna pahtawina la dawng thum tua sungah Pasian hong pia mawk ahi ve. I nuntakna ute naute tuni-in ah paulap a zongzong nuntakna a neite in ah Pasian vangliatna mu ngei lo hi. Sinuang natna a vei nu in ah paulap a zong dih leh mi lak pai leng ka puante san ding, keu giapguap ding, namsia ding, kei pen cih dan in ah a banban in ah paulap zongzong le Pasian kiang pen zuan ngam ngei lo ding hi. A zong paulap khempeuh, a zon ding khempeuh, a man tua khempeuh mangngilh bawl paikhia in ah hong damsak thei pa lawng kha peuh leng cih bek tua lian ngimna tawh kalsuan teh paulap a zong lo numeinu pen kum tampi dam lohna panin ah Pasian damsak hi. Halleluiah. Amen. Tuni-in ah ute naute biakinn pai ding, antang thunget ding, mai kum ciangin ah tha hong pia nuam ing. Tu kum bel kum bei tekta in ah laklawh ta hi cih leng ni in ah. Kum thak teh Sani ni, nai khat bek ahi zong Sani ni nisim, ahih kei leh noman ni zot deuh pen Japan gam ah thu na ngen ta un. Halleluiah. Amen. Thungetna tam leh i pawlpi zong khang in nuam ngiat hi. Thungetna tam leh i biakpiakna zong nuam. Kei bang pen praise and worship ka makaih ding ciang khawng in ah a tamzaw thu ngen zaw hi. Thu ngen leng i din kawm in ah tu laitakin ah ka lungsim ah a kilo mun khat peuhpeuh ka pai zong nang hong makaih aw kici tawm. Thu ka nget khit ahih nak leh ka lungsim sungah dawng khat ka pat khit teh Pasian in ah hong zom ziahziah in tua sung mi suakta lel hi. Bang hangin ah ei khat veivei kua thei hiam? I thugen i lasak i music tung ute naute Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i kikholhna tawm cihna hi. Halleluiah. Amen. Tu-in ah khangnote bang no a tamzaw siapa in ah la va lem den. Gualnopna dan khawng in ah tua ahih kei leh khat le khat i kimuhkhopna cih dan khawng na tuat uh leh na lalepna uh pen hong nel ngei lo ding hi. Pasian itna mah tawh va pai le cin hian hong sakkhiat uh ciangin ah hih tengah i nupi tengah ahih kei leh a kikhawm teng pen hong kapta ngial ding uh hi. Hih Japan gam ah nasem hi hang bang a hi ci ding mah pongman pai linlin peuh leh mipi ni a hong ci dan khat ah a linlin dan khat ah na tuat uh leh kum hong beibei ding hi. Hih biakinn i kikhop ciang nuam ngiat. Ko bang pen praise and worship nuam ngiat a ko kuan ko tam pen lo kai ve maw. Mi hong kikhop ciang nuam ngiat ci-in ah praise and worship sung ngiat ngiat a kihel uh pen Tua pen min khenglah mawk hi. Ute naute, i biakpiak pen mi thak khat in zong khenglah nuam a sak ngiat dingin ah, Kha Siangtho tendenna le Pasian tawh a kituisuak ngiat pulpit a diakdiak hi lam a dingte, tua pen thupi mahmah hi. Halleluiah. Mipite pen thu ngaih zong kisam. Hih tengah thu kingai. US khawng bang pawlkhat, pawlpipi cim bang lakte, a nuai a bang hiam, a khasia uh cih laisang a nuai en hiam nuam den maw koi ve. Bang hiam cih leh Facebook hi maw. Bang a kei bang Facebook la khat a phuak tang hiam. Kei na peuh Facebook ka cih hiam. Rap tawh sa lian ka hih ciang a khangnote bang bel, a kunte bang tawh sa lian, hei, hei. Pasian sanga biakinn sung khawng i om hangin ah i liansak zo khat veivei na tampi om thei mawk hi. Pasian mah liansak ding hi. Halleluiah. Amen. A lam hong dak zel ning maw. Oi, kei le senpi lo den ciang. Sia i vai pen pawlpi min tawh tun bang vai tek. Lailam sung i man zo dia. Lailam sung i man zo dia pawlpi nasepna. Man kente. Ha. Tua om lai tek maw. Tua leh bangbang ahi zongin ah Lai Siangtho khat hong sim ning in ah. Tua tawh i tawpna zong hi pian pah ding hi. Thu hon, thu hak cih pen ei a tunga dingten tua dan in ah kizang thei lo. Nung in ah USA a gospel ka pai kei, vei lua ka pai. Amau amau vai teng hong hih teh kihun zat ding nai lang bek hong cian. Ka sermon ding ka ki, Pasian hong hopihna pen kha tua teh nai khat. Kei zong dingin la dawng khat sa in ah, ka Lai Siangtho simin man, minit 15 man hi ziau. Tua ci thei. Ahi zongin ah Pasian thu a kilunggulhna ah Pasian thu phul hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian thu a lunggulh pawlkhat om hi hang. Zaza bel hong ci ngam keng. Koimah bel hi tua pen. Timote a lian 6, Timote masa a lian 6 neu 6-na sim ni maw le guai. Timote masa a lian 6 neu 6-na ah, lungkimin Pasian biakna lamah nopsakna in hauhna lianpi a piangsak thei hi. Halleluiah. Amen. Lungkimin Pasian biakna lamah nopsakna in hauhna lianpi a piangsak hi ci. I biakpiakna tunin nang na lungkim hiam? Nang biakpiakna nang na lungkim ding thupi hi. Tua hi peuh leh hauhna lianpi cih teh kha hauhna om thei, taksa hauhna om thei. Pasian piangsak ding hi mawk ahi ve. Amen. Ina i gen teng pen tua mah tawh kizom suak hi. Tua ahih manin ah tuni ka biakpiakna, tuni ka antan thungetna, tuni ka lasinna, Topa tawh kizopna pen lungkim ing na cih ding thupi ahi ve. Ei mahmah lungkim mel lo kha le, tuni bel sukhial gawp pian ing a, senpi mel kei ci le bel hauhna lianpi piang pak lo ding ve. Tua ahih manin ah i tut mahmah tuni ka thungaih pen, hih thungaih a tut hi ciat pen nasep lian mahmah kha thei guai. Kei bang pen thu ka gente mah, ken zong mi maitam ka et dan mah, mi nong en le nuamsa. Tha ngah. Tua hi ciangah Japan a hih pawlpite bang siset ding cih pen, tua pen lunggulh hi. Amen. Tua ahih manin ah hih thungaih pen a omsiam lote, amau omsiam loh bek hi lo in ah, a mai-a dingte a ding van kiksuak thei dih zen. A mai-a ding leng mi khempeuh kimu ahi ve. A nuai pan a ten zong pastor khat, khatvei a din ceucau le a mai-ah a zit kai lo. A nuai-ah a kawng a lung penpen a mu kei. A kha mit kiong bel hi ken cin tua pen. A bang mit hiang khat kiong. Lai pe lian. A zit kai to in ci. Tua le. Aw, a chairman pa hi. Na zit kai to in ci la sam ni, la sakna khat om hi. Sam kong a ding tuan lo. Khat pe leu le. Sia aw, sim pha in. Na zit limtak kai in. La khat hong kipia leuleu, sia aw, ding pan, na zit limtak kai in. Sam, sam. A tawpna, a hua nung kiwa, a thungai lo pen khat, a bang mi tia khat na kihong in ah. Chairman pa, zit kai lo na mu hi tak khelkhel ci mah. I nuntakna, a tua bang kawmte nangawn in ah, a mai-a te mu hi leh, a mai-a ten Pasian mu a, i vekpi in Pasian hong mu hi. Halleluiah. Amen. Phatna le biakpiakna pen a makai khat veivei tuni teng a piang khol lo ding. Pawlpi khawng khat le nih, khat le khat khawng khangno khawng kici kei lo. Ama cih loh pen khawng in makaih le tua ni la khawng sa nuam lo pah a ci. Drum khawng sa sa nuam lo. A bass tum le zong hi nuam nuam. Ci khawng om nuam nuam ai ve. Ei pen i mi i Pasian biak ama ding tum ding ci lo in ah. I ci i lawm ngaihte khawngin makaih leh. Tua pen, Kua lam bek ka gen ang hi khong zong i cei hi. A thupi mah. Bekkam na sa bek zong kei tuni a makai lo pi cia lungsim kitamzan mah i sak ding ci khong pen biakpiakna tuang hiam. Kei mipi nge hua mai a te u le la lam lang lam tu le. Kei ka Kawlgam ni mi ma kei a dai pawl. Hun pet khong pen mi tawh kisaisak. Ai kei le AG te lam ci khong AG ta ci. AG te Lai Siangtho in ah AG te pen khut beng ding lam ding awng ding ci om lo hi. Pasian in ah Jesu hong vak lai in ah mi tampi damsak hi. A lungdam phadeuhte awng in lam in ciang in ah lungdam ko ngiatngiat hi. Tuate pen biakna min zong na om nai lo. Samaria mi nawlkhinte khong na hi sawm lai. Ute naute a lungdam taktakte tuni in ah mit sisi ai ke i mumu ci om thei lo. Lungdam ciang a i pasalte na ni khat hong lei sak lo. Nuam nai nge ci ni bang lem zuze na. Sa sa thei ni biak mah tawh. Pasian i biak pen i lungdam taktak le Topa kal khat nong kep lungdam i cih le zong tua bang mah tawh. Topa kal khat nong kep nasep kawm in ah khatvei Mexican te khat a gol mahmah khat thong pan a hong tuak bang hangin thong cia ni hiam ka ci. Mi nga tawh kilai a bek bua thak ci mawk. Hat peuh. Kum bangzah kia na hia ka ci le kum 15. A nuam hia ci le nuam. Ka thong kiat ma kei kawng tun thau ci lai. Tua le hat lua ciang nui luahlua pai luahlua Pasian phawk khol lo. A mai nipi ciang aw. Ka nasepna kong vua lai na kisuang ding lo a man ta na tuang. Hih pa han vai ah lai tua zan kipai ding. Ci nei. Zan ah ka tem hong tatsak pai lo maw ci. Amah tem tate amah nasep. Set tawng pai hong tatsak in ah. Tua ta le nuam mahmah in ah aksan lo. Tua le. Sani ni, mai Sani ni a vui nuam teng pai ci maw. Tua le a sung ka tunte supervisor nu ka don le. Zan ni tang no ciah khit in ah. Tem a tat le tua a tem tatna a set a pei ama thu leng khen a mai sat kham ci maw. Tua tua a si. I nuntakna ute naute en i tuah lo bang tua bang ahi thei. Kal khat sungah Topa khut kim khia kim in tuni nong suahtaksak lungdam ing. Khut pet khong tua ni ki-it pet lo hi. Khut khong na pet ngam kei le mua pian thei lo dong tawmsak thei Pasian. Lam pian khong a tua ci. Ka ci ciangin ah kong a na sawl hi lo hi Pasian tu lungdam le tuate van kik vet lo. Ko kia khang lo khat. Om om khut lam neng, i ciang bek lam zong, i cih leng ong kai kei khat ong ci kei maw. Lam nuam kei tangval khat. Hi ci to lel vel ci leng ei bang i leng nuam sa. Hi ciang kan bel tun zo ve kei ci. Ai zong, tua pa pen Kha Siangtho na lawn teh. Lap pen vai ei ve. Ute naute khut lap bek nangawn pen hong lawng ding khat kisam hiang ei. Hong lawng ding pa i kilawnsakna ai kei Topa. Khut lam zo dingin hong lawng in cih mai zong a thupi ta hi. Khut beng zo dingin. Mi la sa maitai mahmah i pen. Mai kong kei hong a ding ngiau ma. Sawn ma ui a la sak ma. Tua bang hong tu pawlpi bang a hang lo di pen ma. Pawlpi pi cing i cih. Pawlpi mi a tam man hi lo hi. A om zahzah, nih bek i zong, thum bek i zong, kithutuak nuam, tuisuah Pasian i phat le phat khawm, biak le biak khawm i cih pen Pasian muhna pawlpi picing i cih tuate hi. Halleluiah. Amen. Ei bel a mi in a om e vaute, ka lai picing tak voi tam. Mite hehsak le zong vua zo ding. Lungkimsak lem zong niang thum tai zo ding. Si lem zong vui zo ding. Zong khat piak ta khong ci zanzan thei. Ute naute Pasian muhna a om zahzah ei teng bang i kithutuak a Pasian i phat khop teh tua tungah Pasian na sem in ah amah lungkim ta pen Pasian muhna pawlpi picing hi ziam hi. Amen. Japan a mi tampi hong tunpih ding sang tua teng ngiat deihtak na tuisuak phot ding hong tung zahzah. Minung sute a nopci nopci hong cih ciang hong tung zahzah pen tua pan kha kha lawhna note tung pan a kipat di zaw ai ve. Ei bel a Pasian mi zat deuh ai kei la lawm deuh ka thangthang le i pawlpi ka khang lo in ei mahmah kha lawh sawm lo bang ci. Ei mahmah kha lawh sawm lo hiam. Kalsuan khia ngam ding hiam. Japan gamah ei mi za om pek mah pen a lamdang takin note tung pan mi khat tung panin a Pasian na sem thei le eite tung panin na lian tampi sem thei lo ding hi. Halleluiah. Vision khat ni ding ni la dong khat sa khawm ni tataw kei a mat mat ni maw le. Kei nong makaih ding ni. I vekpi in ah, ute naute mitsi in ah, i vekpi in ah Pasian bia khawm ni, Pasian liansak ni. I dinna ciat mah ki-ap ziahziah ni na thu ngen ni tawh kite. Hiah, hun kem siam pai te ap ding hi hiah. An ding na kidong.